Bandum golongan soe nyang jak Samadiyah tueng, man sibuleuen malam nyoe na meuninggai ureueng rumoh nyoe, sikureueng-kureueng lam 7 malam na tajak 2 malam. Sibuleuen sikureueng-kureueng na tajak Samadiyah 10 malam. Jeuet ban saboh Aceh jeuet keu ureueng Islam, hana takheun nyan meurunoe, padahai ka meurunoe. Peue bak Samadiyah nyan? Istighfar, seulaweuet, Fatihah, Qul Hu, La ilaha illallah, baca doa, baca lom Qul A'udzu Falaq, Qul Nas. Jadi, Ayat Kursi kadang-kadang. Jeuet sibangai-bangai ureueng Aceh, nyan kadang jeuet keu, nyan sabab Aceh jeuet keu ureueng Islam bak saboh Aceh. Ban sigom Aceh jeuet keu ureueng Islam nyang agak. Mak nyang hana pakat ngon ureueng Hindu, bagah, peugah haba ngon trok, jeuet keu ureueng Islam. Ngon trok laén, bèk pakat lé meunoe. Ya, jadi nyoe Aceh nyoe sampai jeuet mandum ureueng Islam nyan gunci jih. Nyang hana keunoe, nyang keunoe na malam laén, malam Jumat di meunasah atau malam Sabtu di meunasah, nyan. Ya, malam laén meurunoe meusigoe Jumat dua goe, nyan hana keunoe meurunoe. Padahai nyan utak meurunoe. Nyan. Jadi, nyan ban Aceh jeuet keu negara Islam. Cuma soe nyang bisa, ulama dan umara. Buet Belanda. Belanda nyang peupisah ulama dan umara. Ya, karena Belanda nyoe watèe prang, meunyoe bak muprang carông ureueng Aceh. Ya. Jadi, watèe hai teupiké lé Belanda cok jalan, karena pimpinan prang di Aceh, Belanda, dan nyoe lawan Belanda, ulama dan umara dan rakyat seugandeng bahu, hana peue-peue. Jadi, lé singoh uroe nyoe jikirém lé Belanda Mesir, nan jih Abdul Ghafur, 7 thon jih na yue hafai Quran. Ka jihafai Quran 7 thon ka jeuet jihadis, bocor bak ureueng Mesir, sehingga singoh uroe nyoe jiteubiet, langsung jiutus lé Belanda awak jih keunoe u Banda Aceh. Uroe jidong keu imum, hai ulama jeuet hafai Quran. Nyan masa nyan kheueh lé singoh uroe nyoe jijak rata puruk-puruk rata pertahanan prang. Nyang keunan prang nyan ulama. Ulama geupiké nyan troh ulama. Jihafai Quran singoh uroe nyoe ulama geupiké, padahai Yahudi, Nasrani jih. Nyan ban runtuh Aceh. Putusan singoh uroe nyoe. Biet ulama ka poh bijèh. Biet teungku ka drop tayue mat nanggroe, karena Aceh nyoe hana peue tayue mat keudroe teuh, hase. Maka jidrop teungku trok 100 ringgit Belanda jibi. Beda ngon donya laén, donya laén bandum jiatur keudroe jih. Aceh hana hase. Payah harab bak teungku lagèe susunan masa Aceh awai. Ya. Jadi, meunyoe nyan Aceh nyoe atau geutanyoe, watèe Belanda ka jiwèh, watèe keubah, watèe keubah, watèe Belanda ka wèh, naleueng. Meunyoe bèk watèe wèh di sinoe, watèe keubah, boh gunci. Meunyoe keubah di Jepang, watèe tueng, watèe keubah, silop. Meunyoe di Prancis, jamén geutanyoe, keunoe pun keubah, alah, ya. Nyan nyang peugah alah Prancis. Nyang laén hana peugah. Padahai nyang peugah keuneubah Belanda di Indonesia nyoe adalah jih. Peugah bèk beusatu ulama dan umara nyang jipike tangoe jinoe. Nah, jih ka wèh, tapi ata nyan meuteuk keubah. Masa kadang hana beusatu ulama dan umara, nyan that jiteungoh Belanda keunoe. Ya, awai, dari masa Rasulullah natu hingga jiteungoh Belanda nyoe beusatu. Keujeuet nyan ka lom. Bagi cuba mangat woe lé gata, masa Rasulullah, masa Iskandar Muda, masa awai, beusatu ulama dan masyarakat. Ya, meunyoe na jaya Aceh nyoe meuphon ngon Islam. Man-man Aceh nyoe hana maju, tapeugah. Lôn peugah nyoe hana maju. Dah negara maju. Amerika, Inggris, Perancis, kon nyan negara maju? Nyoe. Kon nyan Amerika awak maju? Nyoe, Aceh hana maju. Takalon cut awak maju. Kiban negara maju?